Zesumme géint den Aids, ënnert deem Motto steet eng Campagne vun Unicef Lëtzebuerg, mat där Suen fir d'Aids-Preventioun a Mosambik gesammelt ginn. Een Erwuessenen op 6 am südostafrikanesche Land ass nämlech HIV-positiv an all Dag ginn 500 weider Persounen infizéiert, d'Hallschent dovunner si Jonker. De Pascal Becker iwwer den Impakt vun der Krankheet an iwwer lokal Preventiounscampagnen. Dat hei ass d'Dagesspidol vu Xai-Xai, eng Zort Dispensaire, wou Medikamenter ausgedeelt ginn, Kanner hir Impfunge kréien a schwanger Fraen ënnersicht ginn. Xai-Xai ass d'Haaptstad vun der Gaza-Provënz, 3 Autosstonne vun der Haaptstad Maputo. 170.000 Leit liewen am Anzuchsgebitt vun dësem Spidol an iwwer 34.000 sinn HIV-positiv. Hei ass am Fong geholl eng Achs, déi aus Südafrika erauskënnt, also en Haapttransportwee. Et si vill Männer vun de Famillen, déi a Südafrika an de Minne schaffen, an déi bréngen d'Krankheet oft mat an de Mosambik eran. An hei ass et esou, datt méi wéi 25 Prozent vun der Populatioun betraff sinn, dat heescht deementspriechend och vill Kanner. 70 Prozent vun deenen, déi sech fräiwëlleg teste loosse, si Fraen. Männer sinn anscheinend net esou couragéiert. D'Elina hei huet 3 Kanner, de Mann schafft a Südafrika. Si ass hei fir dat klengt Isahora impfen ze loossen a weess awer, dass se gläich fir sech selwer muss erëmkommen. Bei menger leschter Schwangerschaft hunn ech mech teste gelooss. Ech weess elo, dass ech HIV-positiv sinn. D'Isahora glécklecherweis net, ech hu mäi Kand net ugestach. Ech hu Chance, well meng Famill mech ënnerstëtzt. Mäi Mann huet mech net verlooss, hie léisst sech elo och testen an hei am Spidol Kann ech Medikamenter kréien fir mech? Iwwer 3.000 Patienten kréien hei schonn antiretroviral Medikamenter, gratis. Natierlech kann een se domadder net vum HIV-Virus befreien, mee déi Traitementer bremsen den Ausbroch vun der Krankheet a kënnen d'Liewenserwaardung ëm Joerzéngte verlängeren. Dat ass net nëmme fir d'Patiente selwer enorm wichteg, mee och fir hir Kanner nach kënne grousszezéien. Dat hei ass d'Desi mat hiren zwee Enkelkanner. D'Desi huet iwwer 70 Joer, wéi vill genee weess si net. Hir Mamm hei muss der ëm déi 90 hunn. Hiert Meedchen, d'Mamm vun deene Klengen, ass dout, de Papp verschwonn. Déi al Fra muss elo kucken, datt si d'Famill iwwer d'Ronne kritt. Traditionell gi Weesekanner an Afrika vun der méi wäiter Famill opgeholl, Tatta, Monnien. Mee duerch den Aids ass dat Sécherheetsnetz bis zum Zerräisse gespaant. Al Leit bräichte selwer Hëllef, a lo mussen se nach fir d'Enkele weiderschaffen. Mir probéieren zesumme mat lokalen Organisatioune se wéinstens e bëssen z'entlaaschten. Schold ass awer net nëmmen den Aids, mee och den Aarmut. D'Duerchschnëttsakommes a Mosambik läit bei ronn 200 Euro d'Joer. Dofir geet d'Desi hei Nëss rafen, wëll se näischt kaschten. D'Desi huet nach zwee grouss Jongen, mee wëll et hei a Mosambik keng Aarbecht gëtt, si si a Südafrika ausgewandert a kënne sech net ëm hir Mamm këmmeren. D'Enkelin geet Waasser sichen a bei der Pompel waart schonn e galante Veréierer. Wéi vill dat jonkt Meedchen iwwer Aids a Sex weess, wéi vill seng Groussmamm him konnt vermëttelen, ass schwéier erauszefannen. Si schwätze kee Portugisesch, nëmmen Tsonga. Radio Mozambique huet Sendungen op Tsonga an an enger Dosen aner Lokalsproochen, plus natierlech Portugisesch. Radio ass immens beléift an Afrika, wëll Radio kënnt gratis, et brauch ee kee Stroum am Duerf, just Batterien. An et ass e Medium, wat och Kanner erreecht, besonnesch wa Sendunge wéi hei vu Kanner fir Kanner gemaach ginn. As Nações Unidas, através da Resolução A barra res barra 47 barra. De Projet, deen d'UNICEF hei ënnerstëtzt, heescht Child to Child Media, vu Kand zu Kand also. An 240 jonk Animateure maachen am ganze Mosambik do mat. Besonnesch a klengen Dierfer ass Radio wuel déi wichtegst Informatiounsquell. Kanner lauschteren dës Programmer immens gären, well dat hei eng vun den eenzege Méiglechkeeten ass, wou Kanner mat anere Kanner direkt iwwer Medie kënne kommunikéieren. Si schwätze ganz oppen iwwer Aids-Problemer an ech mengen, datt déi Kanner, déi eis lauschteren, a 5 oder 10 Joer e ganz anert Verhalen wäerten hunn. Radio huet e groussen Impakt, vill méi ewéi Zeitungen oder Televisioun. D'Vanessa hei huet 12 Joer an ass schonn sou eppes wéi ee klenge Radiostar. Opfälleg ass, dass d'Kanner an der Sendung selwer d'Theme wielen, iwwer déi se wëlle schwätzen. Déi Grouss si just do fir technesch Hëllef a gutt Rotschléi ze ginn, net fir ze zensuréieren. Dat erstaunt an enger Gesellschaft, wou Kanner traditionell fir d'éischt mol solle follegen. Mir schwätzen iwwer Aids, iwwer wéi ee sech ustieche kann, iwwer d'Verantwortung vun den Elteren a grousse Geschwëster. Och doriwwer, datt Kanner Rechter hunn. Kanner gi reegelméisseg mëssbraucht vu Monnien oder vu Frënn vun den Elteren. De Sel Männer hunn dacks méi Partner a stieche sou d'Kanner un. Eltere sollen hir Kanner schützen a mir soen deenen anere Kanner, si sollen net mat Nolen oder schaarfe Géigestänn spillen, well ee sech iwwer Blutt kann ustiechen. 1,7 Millioune Kanner hunn hei op d'mannst Papp oder Mamm un d'Krankheet verluer. Mee d'Kanner sinn déi, déi d'Aids-Epidemie an der nächster Generatioun kënnen zréckdrécken. Duerch besser Informatioun, aner Verhalensmuster an all Wee fir hinnen dobäi ze hëllefen ass wichteg. Kannerradio ka wierklech Liewe retten. Dat ass sécherlech d'Philosophie dohannert. Et ass, dat ass net eppes typesch Afrikanesches, dat ass och bei eis esou, et léisst ee sech vläicht net ëmmer eppes soe vu méi Eeleren, mee et léisst ee sech vläicht eppes soe vu Leit, déi gläichaltreg sinn. An do entsteet och eng Aart Solidaritéit, eng, ee Mouvement dorauser. An dat ass, dat ass wichteg. Dat Kand hei huet statistesch gesinn 37 Joer ze liewen. Et wier schéin, wann d'Zuelen sech an der Zukunft kinnten ieren no uewen.